Yawng hte ni ngwi pyaw nga u ga, dai ni gaw ban kaw e anhte ni hpa majaw gumhpraw n mai sa ap da ai, ngu ai a lam hpe e garan kachyan mat na re ai. Ya mungkan hta e lu su dik htum ai billionaires, millionaires ni gaw shanhte ni, shanhte a bungli ni hpe grau nna jam lada wa hkra galaw wa ai shaloi, shanhte a gumhpraw ni hpe e n lang ai hpe mu lu ai. Shanhte na gumhpraw hpe n lang yang gaw, grau na gumhpraw hpe lang ai kun i? Rai yang gaw, ga san a mahtai gaw, masha ni na gumhpraw hpe lang ai re ai, others people money ngu ai hpe e lang ai. Nanhte anhte ni ban kaw sa ap da ai gumhpraw ni hpe e, ndai lu su ai ni gaw, sa hkoi la na me e, shanhte a project kaba ni hta e investing galaw na matu gumhpraw ni hpe sa hkoi let lang taw nga ai re ai. Mungkan ting hta e lu su dik htum ai masha ni yawng, shanhte a gumhpraw lap mi mung n lang ai. Ya na zawn, ban kaw na me e, gumhpraw hkoi na me e, tinang a bungli ni hpe grau nna dam lada wa hkra galaw ai lam gaw, tara shang re ai kun? Mahtai gaw, tara shang re ai. Ban ngu ai gaw, masha ni shanhte kaw na gumhpraw ni hpe sa hkoi ai shaloi she e, dai kaw na interest rate ngu ai atu nung hte sha shanhte ban hpe lu ran taw ai re ai. Dai majaw, ya na zawn, gumhpraw gai law hkra sa hkoi ai ni hpe gaw ban ni gaw tsawra dik htum re ai. Debt, hka, achywi nga jang anhte law malawng gaw n kaja ai ngu na sha mu ai. Bai nna, achywi, hka i, dai hpe hkrit ma ai. Debt ngu ai gaw myu lahkawng nga ai, good debt hte bad debt ngu ai re ai. Ya na zawn, ban kaw na me e, gumhpraw ni sa hkoi na me e, tinang a bungli ni grau nna masan sa wa hkra, investing galaw ai lam gaw, good debt ngu ai re ai. Good debt ngu na hpa majaw tsun ai i nga jang gaw, aten ahkying langai du wa ai shaloi, dai kaw na me e, gumhpraw ni grai law hkra htam hkawng htam masum bai lu hkam la ai majaw re ai. Bad debt ngu ai gaw, hkungran poi zawn re ai hpe tsun ai. Hkungran poi zawn re ai gaw, tinang bai n lu la sai, dai hkungran poi kaw e ma mat ai gumhpraw ni gaw, yawng bai n lu la sai re ai, dai majaw bad debt ngu ai re ai. Anhte ramma ni, tinang gaw businessman galaw mayu ai nga jang gaw, tinang a gumhpraw hpe lang nna business chye galaw ai hta, masha ni na gumhpraw hpe lang na, ya na zawn ban kaw na sa hkoi na me e, bungli ni hpe chye galaw jang gaw, kaja dik htum re ai. Hpa majaw nga jang, ndai hku galaw ai lam gaw, tara shang mung re ai, bai nna kadai hpe mung hkra ai lam n nga ai. Bai nna me e, ndai gaw ya mungkan ting kaw e billionaires, millionaires ni galaw taw nga ai lam re ai. Ban ni gaw shanhte kaw na gumhpraw law law, amount law law sa hkoi makang, pyaw makang re ai. Hpa majaw nga jang, shanhte dai kaw na interest rate hpe htuk sha na, dai gaw shanhte ban a gumhpraw shang ai lam re ai. Na makang, gumhpraw hpe grai na hkra shaning law law wa, atu nung sha jaw na, interest rate sha jaw na, gumhpraw hpe lang taw nga jang, shanhte gaw pyaw taw sai, dai kaw na gumhpraw shang taw nga sai re majaw, shanhte gaw pyaw taw nga sai re ai. Ya na zawn, ban kaw na gumhpraw sa hkoi ai ni gaw, tinang bungli ni ngut wa ai shaloi, ahkung hkang hte ni jaw ra ai kun nga jang gaw, mahtai gaw, n jaw ra ai, hpa majaw nga jang, ndai gaw tax free re ai, hpa majaw nga jang, ndai gumhpraw ni gaw debt ngu ai achywi hka re majaw, dai hpe gaw tax n mai jaw ai, tax n jaw ra ai, hpa majaw nga jang, dai gumhpraw ni gaw tinang a gumhpraw mung n re ai, achywi rai taw nga ai re majaw, n jaw ra ai re ai. Tax ngu ai gaw, ahkun hkang hte ngu ai gaw, tinang lama ma bungli galaw jang she jaw ai baw re ai. Ya gumhpraw hkoi ai ngu ai gaw, bungli galaw na lu ai n re majaw, n jaw ra ai. Ya mungkan hta lu su dik htum millionaires, billionaires ni gaw kadai mung tax n jaw ai, hpa majaw nga jang, shanhte gaw bungli n nga ai. Tax ngu ai gaw bungli nga ai ni sha jaw ra ai baw re ai, dai majaw shanhte gaw tax n jaw ra ai. Lu su ai ni hpa majaw grau grau nna lu su ai ngu ai gaw, ya na zawn, tax ngu ai ahkun hkang hte hpe e n jaw ra ai majaw, grau grau nna lu su ai. Bai nna shanhte gaw shanhte a gumhpraw hpe mung n lang ai. Ban kaw na me e others people money hpe sha lang nna investing matut manoi galaw taw ai majaw, shanhte gaw grau grau nna lu su ai re ai. Bai nna shanhte gaw arang bang sai nga jang ma, assets ni hpe sha arang bang ai. Assets ngu ai gaw tinang hpe e gumhpraw grau nna la wa ya ai zawn re ai hpe tsun mayu ai. Anhte ni hpa majaw ban kaw e gumhpraw n mai sa ap da ai ngu ai hpe e chye na sa na re ngu na myit mada ai. Anhte law malawng gaw ban kaw gumhpraw sa ap ai ngu ai gaw, aten ahkying kachyi mi na wa ai shaloi, dai kaw na me e interest rate atu kachyi mi lu nga na hpe myit mada na sa ap ai ni nga ai zawn, gumhpraw hpe e n jai hkra mahkawng mayu na sa ap da ai ni mung nga na re ai. Rai timung, anhte ni n chye ai langai gaw, ya na zawn anhte sa ap da ai gumhpraw ni hpe gaw, ban kaw na ni, anhte na ahkang mung n hpyi na me e ndai hku sha shap sha taw ai masha ni hpe e shap sha nna, shanhte dai kaw na me e interest rate hpe hta sha na, shanhte gaw gumhpraw shang taw ai. Rai timung, gumhpraw madu rai nga ai anhte gaw, dai gumhpraw shap sha ai a marang e akyu hpe mung n lu hkam sha ai. Rai jang gaw, hpa majaw anhte ban kaw gumhpraw naw sa ap taw na rai ta? Anhte ni na gumhpraw ni hpe e sa ap da na malai, shara ra kaw e anhte ni arang bang da na nga jang gaw, grau nna jaw ai ladat rai na re ai. Yawng hpe e ndai podcast hte anhte a gumhpraw ni hpe e chye shangun na matu, yawng hpe e n-gun jaw dat mayu ai. Yawng a matu akyu rawng ai podcast langai rai na re ngu na myit mada ai. Hpang podcast hkan e bai hkrum ga, chyeju kaba sai.